Tikulandireni pano pa tiyankhuleni Ambuye lelo lachisanu mlungu wa 28 munyengo ya pachaka. Mawu athu oyamba akuchokera mkalata ya Paulo oyera kwa Aefeso mutu 1 ndime ya 11 kulekera 14. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Faith Chilambe, wophunzira pa Catholic University of Malawi mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo uthenga wathu ukuchokera mu uthenga woyera monga adalembera Luka mutu wa 12 ndime ya 1 kulekera 7. Ndipo amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father Luke Anatole Welemu, achipani cha Comboni Missionaries kuchokera ku Lilangwe Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu oyamba. Mawu a mkalata ya Paulo oyera kwa Aefeso mutu 1 ndime ya 11 mpaka 14. Abale, Mulungu amaonongera zinthu zonse monga momwe Iye wafunira ndi mmene wasimikizira. Iye adatisankhiratu mwa Khristu kuti tikhale ake. Adatikonzeratu kuti ziyenera kukhala choncho. Adafuna kuti ife amene tinali oyamba kuyembekezera Khristu tilemekeze ulemerero wake. Mwa Khristu inunso mutamva mawu oona amene ali uthenga wabwino wokupulumutsani, mudawukhulupirira. Chifukwa chake Mulungu adakusindikizirani chizindikiro chosimikizira kuti ndinu akedi, pakukupatsani Mzimu Woyera amene Iye adalonjeza. Mzimu Woyerawo ndiye chikole chosimikizira kuti tizalandiradi madalitso onse amene Mulungu adalonjeza kupatsa anthu ake, ndipo kuti Mulungu azapulumutsa kwathunthu anthu amene adawombola kuti akhale ake enieni. Cholinga cha zonsezi ndi chakuti tilemekeze ulemerero wake. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a uthenga wabwino monga adalembera Luka woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Luka mutu wa 12 ndime ya 1 kulekera 7. Pa nthawi imeneyo nkuti chikhamu cha anthu zikwi ndi zikwi chikusonkhana, kotero kuti anthuwo ankangopondana. Yesu adayamba kulankhula ndi ophunzira ake poyamba adati, chenjerani ndi chofufumitsira buledi cha Afarisi chimene chili chiphamaso. Kanthu kalikonse kovundikirika kadzaululika, ndipo kalikonse kobisika kadzadziwika. N'chifukwa chake zonse zimene mwalankhula pa mdima zidzamveka poyera, ndipo zonse zimene mwanong'oneza anthu mkati mwa nyumba adzazilengeza pabwalo. Ndikukuwuzani inu abwenzi anga kuti musaope anthu. Iwo angathe kupha thupi lokha, koma pambuyo pake alibenso china choti angachitepo. Koma ndikukuchenjezani, amene muyenera kumuopa ndi Mulungu. Iye atalanda moyo wa munthu ali nazonso mphamvu zakumponya mjehena. Ndithu ndi ameneyo amene muzimuopa. Suja amagulitsa atimba asanu tindalama tiwiri? Komabe Mulungu sayiwala ndi mmodzi yemwe. Ndipo tsitsi lomwe lakumutu kwanu adaliwerenga lonse. Choncho musati muziopa ayi, ndinu amtengo woposa atimba awiri. Umenewu ndi uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Lelo tikumva Ambuye Yesu akuwauza ophunzira ake kuti musamale nacho chofufumitsira buledi cha Afarisi
chimene ndi chiphamaso. Zofufumitsira buledi za Farisi ndi za feki, si za original. Ndiye akudzudzula ophunzira ake komanso akudzudzula ifeyo kuti tisamakhale anthu otengeka, tisamasilire zimene zikuoneka zonyezimira, zimene zikuoneka zaulemerero, zimene zikuoneka ngati zenizeni, chifukwa poyamba sitikudziwa kuti kodi zinthu zimenezi zimakhala zichokera kuti, sitidziwa kuti zidayamba bwanji, komanso mathero ake adzakhala otani. Anthu timasilira zinthu zosiyanasiyana. Ena timasilira maonekedwe, malooks. Ena timasilira chuma, timasilira magalimoto ndi zina zotero. Koma tidziwe kuti anthu pa dziko lino lapansi zinthu zonsezi amazipeza munjira zosiyanasiyana. Ndipo nthawi ndimene imaulula zimene zili zinthu za original. Nthawi ndimene imavumbulutsa zinthu zimene zili zenizeni. Ndipo nthawitu imaulula chuma chenicheni. Ndipo nthawinso imatha kuulula maphunziro enieni, zobisikatu akuti zidzaululika. Zonse za feki inde zidzaonekera poyera. Abale anga okondeka mwa Ambuye, maonekedwe amapusitsa. Amene timasilira kuti tikhale ooneka bwino, tikudziwa kuti anthu ambiri kuti aoneke bwino amakhala adzola mafuta. Komanso pena nthawi zina mafutawo akadzola olakwika ndi thupi lawo, tidzaona kuti nkhope ija yayamba kuotcheka, nkhope yamba kusanduka ziphuphu. Ndipo zikafika pachonchi palibenso mankhwala, palibenso mafuta amene amayibwenzeretsa nkhope ija ili mwachikalekale. Pamene anthu tikusilira chuma pa dziko lino lapansi, sitikudziwa kuti kodi anthu chuma chimenechi akuchipeza bwanji. Pena timasilira zinthu zolakwika. Tikusilira chuma chimene anthu sichikuwapatsa mtendere m'mabanjamo, sichikuwapatsa mtendere mu zintchitomu, chifukwa mwina ndi chuma chimene adakhetsera magazi, chuma chimenenso adaba. Mapeto wake nthawi imafika kuti zonse zija zidzaululika. Banja lenileni, anthu akupeza mabanja m'njira zosiyanasiyana, ena mophweka, ena movutika, ena akulanda kumene, koma banja lenileni, banja la original ndi limene limakhalitsa ku nthawi za nthawi, koma la feki lizangokhala mwina chaka chimodzi, kungokhala mwina zaka ziwiri, kenaka nkutayika. Ambuye Yesu akutichenjeza kuti tikhale chimene tili, tivomereze pamene tili, usiku kapena usana, chifukwa nthawi idzafika ndipo anthu adzazindikira kuti ndife anthu opanda chinyengo ngatidi timakhala chimene Ambuye amatifuna. Chifukwa ambiri tikakhala moyo umene suli wathu, tili ndi maonekedwe amene sali athu, pa tsiku ndi pamene anthu mwina adzadzidzimuka kuti kodi awa chumachi anachipeza motere, awa maonekedwewa sanali awo enieni, kodi awa sukuluyi ankangophunzira inde adakhoza bwino koma sizinali za original, zinali za fake. Tikudziwa anthu amakhonza munjira zosiyanasiyana, anthu amakhonza sukulu chifukwa kuti anagula mayeso, anauzira mwinanso anawalembera anthu ena. Koma tiyeni pa ground kuti tanenani tu ma distinctions aja mumati mudaonetsa pa certificate paja ali kuti. Anthu akukanika kupanga deliver, anthu akanika kupanga perform, anthu akanika ndithu kugwira ntchito yawo bwino, koma ndi anthu oti ali ndi mapepala abwino anapanga chinyengo. Za feki zimaululika. Mwinanso tsiku lomaliza sanafike, koma tikuona zinthu zikuphonyeka. Pali anthu a competence in theory, koma in practice pa ground zikuvuta. Kodi chinyengo chathu ndi chotani? Ambuye Yesu Khristu pamene akuza kuti tisamaope anthu, pena timafuna tikhale ndi zimenezo chifukwa kuti anthu ativomereze m'magulu awo. Iyayi, tisamade nkhawa. Inde wathu akhale inde, ayi wathu akhale ayi. Zina zonse zimakhala zikuchokera kwa oyipa uja. Maonekedwe athu, kukhulupirika kwathu kukhale komweko, pamene anthu akutiona komanso pamene anthu asakutiona. Chimenecho ndiye chofunikira. Kodi pamene Ambuye Yesu akuti zonse zimene mmanong'onezana nthawiyo mwina kudzakhala chinkuza mawu adzazika m'masipika kuti aliyense azidzamva. Kuganizira kuti pamene timatumizirana ma VN, ma audio messages, mmafoni, mma WhatsApp, kama messenger, tsiku lomalizalo atati mwina achike pa Bluetooth, aliyense sopano azimvetsera kuti mmatumizirana chani ndi nzanu. Kodi zimene timaoneka, zimene timati mwina ndanzathu akadzazika pa Bluetooth speaker, zidzakhala zotani? Adzakhala ma messages
amene anthu adzakhale nawo chidwi nkumanena kuti anthu ade ankakondana, kapena adzakhala mameseji otiulula kuti tinali anthu amiseche, otiulula kuti tinali anthu aupandu, otiulula kuti tinali anthu azigololo, anthu achabe, anthu awamba. Nthawi ya mtengo wapatali ndi imeneyi. Ambuye Yesu safuna kuti tionongeke, amatipatsa nthawi imeneyi kuti tikhale anthu olapa. Tiyeni tikhale chimene tili, osayiwala yayi. Kaya anthu akutiombera m'manja, tikhale chimene chocho chikhale chenicheni. Osati anthu atiombere m'manja pasi pa mtima nkumadziwa kuti simbali yathu. Anthu akutipatsa maudindo matikweza pasi pa mtima tikudziwa kuti tilibe ma qualifications. Mwina tidafika pamene popo chifukwa tidaperekanso ndalama, mwina tidafika pamene popo chifukwa mwina tidagona nazo ndi bwana. Mukuona nkhani zake nzovuta kwambiri. Ndi bwino mwina tisayipeze ntchitoyo, koma umunthu wathu, ulemu wa thupi lathu limene ndi kachisi la Mzimu Woyera likhale la ulemerero ku nthawi zonse. Ambuye Yesu atithandize tikhale akhristu a original osati a fake, kuti tikakondwe naye kumwamba. Amen.